Ini saya nggak boleh lama-lama ini ngomongnya. Nah ini kan tadi kita prihatin ya Allah, di saat timnas Indonesia sedang bagus-bagusnya, bahkan Indonesia mau jadi tuan rumah Piala Dunia usia 20 tahun, timnas senior juga peringkat FIFA-nya lagi naik, lagi bagus-bagusnya prestasinya. Kita prihatin dengan peristiwa di Kanjuruhan kemarin. Ya Allah, ini bukti bahwa nilai persaudaraan dan nilai kemanusiaan kita mulai luntur. Semangat nasionalisme, semangat kebangsaan wajib perlu digelorakan kembali. Coba alangkah indahnya andaikan masing-masing supporter dari kesebelasan kesayangannya itu di samping mengibarkan bendera klub kebanggaannya, ditambah mengibarkan bendera merah putih. Bukankah kita sama-sama bangsa Indonesia? Bukankah kita sama-sama saudara? Ya Allah, mudah-mudahan cukup sekali ini dan tidak akan terulang kembali. Allah, kula sampai gak iso ngomong wis, gak iso ngomong. Tadi Fatihah sampun bunyai. Wis, gak usah diterus nih. Jani. Kita maaf, saya ulang, udah masuk ke wilayah ekstrim ritual, tapi sayang hanya tampilannya saja, tapi miskin dari esensi, miskin dari nilai. Gebiare tok. Islam makin syiar kalau gebiarnya. Tapi maaf, dari segi esensi, dari segi nilai, miskin kita. Pangapunten, saya jadi ingat entah tahun berapa ya, berlangsung pertandingan sepak bola antara timnas Saudi Arabia melawan timnas Republik Tiongkok yang waktu itu namanya masih RRC, Republik Rakyat Cina. Pertandingan itu berlangsung di Stadion Jeddah, Saudi Arabia. Jadi Saudi Arabia jadi tuan rumah. Stadion Jeddah penuh sesak dengan pendukung dan supporter timnas Saudi Arabia. Ya bisa dibayangkan, stadion itu penuh orang berjubah, jubahan kabeh. Oh, jubahi pakaiannya wong Arab kok. Yo jubahan, yo surbanan. Penuh, dan bendera Saudi Arabia berkibar memenuhi stadion. Bendera Saudi itu tulisannya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, warnanya hijau. Penuh. Stadion ini penuh bendera hijau berkibar tulisannya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sebagai tuan rumah, tentu pendukung dan supporter memberikan semangat kepada timnas kesayangannya. Gema takbir, gegap gempita di Stadion Jeddah itu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Suasana benar-benar islami. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Luar biasa. Hasil akhir dari pertandingan itu skornya 0-7, menang Cino. Wong-wong itu gremeng, iki Allahu Akbar kok kalah karo singkek. Sing Allahu Akbar kalah karo hanya. Apa Allahu Akbarnya kalah? Bukan berarti Allahu Akbar kalah. Terus gak cae. Allahu Akbar itu gak digawe menang no bal-balan. Ayo lek gak percaya, kelompokno 10.000 kiai sing dongane ampuh, sing dongane mandi-mandi, kongkonen dongakno timnas Indonesia. Aja tanggung-tanggung, 10.000 kiai sing top-top, sing ampuh-ampuh, sing dongane mandi-mandi, 10.000 kongkon istighosa, kongkon dongakno timnas Indonesia musuhno Real Madrid. Insya Allah
bonyok. Ini saya nggak boleh lama-lama ini ngomongnya. Nah ini kan tadi kita prihatin ya Allah, di saat timnas Indonesia sedang bagus-bagusnya, bahkan Indonesia mau jadi tuan rumah Piala Dunia usia 20 tahun, timnas senior juga peringkat FIFA-nya lagi naik, lagi bagus-bagusnya prestasinya. Kita prihatin dengan peristiwa di Kanjuruhan kemarin. Ya Allah, ini bukti bahwa nilai persaudaraan dan nilai kemanusiaan kita mulai luntur. Semangat nasionalisme, semangat kebangsaan wajib perlu digelorakan kembali. Coba alangkah indahnya andaikan masing-masing supporter dari kesebelasan kesayangannya itu di samping mengibarkan bendera klub kebanggaannya, ditambah mengibarkan bendera merah putih. Bukankah kita sama-sama bangsa Indonesia? Bukankah kita sama-sama saudara? Ya Allah, mudah-mudahan cukup sekali ini dan tidak akan terulang kembali. Allah, kula sampai gak iso ngomong wis, gak iso ngomong. Tadi Fatihah sampun bunyai. Gak usah diterus nih. Lah, arep ngomongi sing mati-mati kae mati syahid, misuh-misuh iki. Dadi aku arep Fatihah iki yo tak pilih ngapunten bunyai. Kula pilih sing apik-apik tok sing tak Fatihah. Lah sing pisu-pisuanan teman-teman waktu itu kan bukan ajaran Islam, itu kan bukan karakter bangsa Indonesia. Wong isine pisu-pisuan, ilo-iloan, permusuhan, dendam, kebencian. Nek prosoku di Fatihah ya percuma nek sing model ngono iku lho. Lha iku pas nyawane dijabat karo malaikat Israel pas misuh kok. Oh kae wonge ana sing kono kae selamat kae. Allah. Padahal sepak bola itu hanya hiburan, hanya olahraga, perlombaan. Tapi nyawa seakan-akan gak ada harganya. Subhanallah. Dah kita prihatin. Pun balik dan ngaji meleh mawon nggih. Ngaji meleh. Hah? Jamnya dilepas. Nyoh. Nyoh. Sangane kok kaya pingin ngene. Setuju banget kalau tadi Ibu Bupati menginstruksikan sering-sering dibikin acara ngaji untuk memberikan pemahaman Islam yang benar kepada masyarakat. Karena di dunia ini Islam itu terbagi menjadi 3. Ada yang radikal, yang ekstrim, yang suka mengkafir-kafirkan, yang itulah yang jenengan sering lihat bawa pentungan, bakar-bakar, ngebom, jadi teroris. Mereka salah dalam berislam. Ada yang liberal, sampai Indonesia ini kakean wong sing ngaku dadi nabi. Dan Jombang juga pernah ada Nabi Jari alaihi salam. Aku seeling jenenge Jari to. Piye kabare wong kae? Wis jotak karo malaikat Jibril. Sampai Jombang pernah punya nabi namanya Jari alaihi salam. Omahe kabuh nggih. Allah ya Karim. Wis aku arep dhewe nek ana sing aneh-aneh iki ya duwe pengikut. Memang masyarakat kita ini kadang-kadang masih latah. Ingat di Malang ada mantan petinju namanya Yusman Roy.
mengajarkan sholat boleh diterjemah pakai bahasa apapun. Jadi mau sholat jamaah itu iqomahnya bukan Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah. Enggak ya. Allah Maha besar. Aku bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad utusan Allah. Mari kita sholat, mari kita sholat. Mari bahagia, mari bahagia. Sholat segera ditegakkan, sholat segera ditegakkan. Allah Maha besar, tiada Tuhan selain Allah. Gitu. Jadi nanti imamnya itu takbiratul ihram ya bahasa Indonesia, pakai bahasa Indonesia semua. Jadi imamnya itu Allah Maha besar. Ya makmumnya semua juga gitu. Allah Maha besar. Lah sing gak iso bahasa Indonesia, kena wong Jombang sing medhok, Gusti Allah kawedhi. Lah sing paling lucu takbire wong Madura, Allah Maha raja tak iya. Nah kita dalam berislam itu tawassut, tengah-tengah. Nah ini yang diajarkan oleh Mbah Wahab Hasbullah, Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Bisri Sansuri. Jadi dengan prinsip tawassut, tasamuh, tawazun, dan i'tidal. Ini yang dijadikan prinsip Nahdlatul Ulama. Moderat, toleran, berimbang, berkeadilan. Nih kapan-kapan aku lek diundang meneh tak terangno. Sok nanggone halaman pendopo kabupaten tanggal 20 insyaallah. Hari jadi Kabupaten Jombang. Udah beberapa kali diutus kali ibu tapi nembe tahun niki saged. Niku pas libur malam Jumat. Aslinya malam Jumat itu hari santri dan hari ibu. Kita dalam berislam itu tengah-tengah, dan ini pas dengan karakter bangsa Indonesia. Indonesia itu jodohnya tengah-tengah, tidak terlalu ke kanan, tidak terlalu ke kiri. Kita pernah dibawa ke kanan oleh Masyumi, DITII, kepingin mendirikan negara Islam di Indonesia. Gak iso, lapo, gak jodoh ambil Indonesia. Indonesia ku pasnya tengah-tengah, gak iso di negara Islam. Makanya saiki ono organisasi apapun, lembaga apapun, atau siapapun yang kepingin menegakkan syariah Islamiyah di Indonesia, minggato. Pilih negara yang menurut Anda cocok. Indonesia mulai dulu udah Darul Ahdi, negara kesepakatan dengan ideologi Pancasila. Wes aja atik diutak-utik, iki final. Tak bisa diganggu gugat. Atik dirubah, hancur negeri ini. Ini pendiri bangsa ini gak ngawur. Mbah Hasyim, Mbah Wahab gak ngawur. Pandangan beliau jauh ke depan. Lah utekmu kuwi lak padha karo utekku lho. Ora tekan. Kita juga pernah dibawa ke kiri oleh PKI, mau dijadikan negara komunis. Berapa kali pemberontakan, yang kecil-kecil sering kali, yang besar 2 kali. Tahun 1948 pusatnya di Madiun dipimpin Musso, kemudian puncaknya tahun 1965. Gagal, ndak iso. Wah Indonesia ini masyarakatnya agamis, agemeng aji, mau dirubah jadi komunis yang anti Tuhan, gak iso. Malah akhirnya pusatnya komunis yang di Rusia hancur berantakan. Indonesia ini judulnya yo tengah-tengah. Maka dalam berislam di Indonesia ini kita pakai prinsip tawassut, tasamuh, tawazun, dan i'tidal. Tengah-tengah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Oke. Berikutnya yang kedua, dimensi sosial. Bukan hanya ritual, tapi juga sosial. Bukan hanya vertikal, tapi juga horizontal.
bukan cuma ibadah mahdhah tapi juga muamalah. Jadi gak cuma meligi urusan karo Gusti Allah melalui ibadah mahdhah, tapi muamalahnya pun juga harus diperhatikan. Dan ini harus berimbang. Ibu bapak, jamaah yang saya hormati rahimakumullah, masih ada waktu 10 menit, mudah-mudahan mencukupi. Wis to menengo manut. Salat niku sae napa sae? Sae napa sae? Mahdhah, ritual, vertikal. Tapi maaf, sebagus-bagusnya salat, kalau muamalahnya jelek, kalau sosialnya jelek, ya sholatnya jadi nggak diterima, sholatnya jadi jelek. Walaupun sholat wis masya Allah, lek takbiratul ihram ngeses Allah, kayak posisinya sampai melungker akbar, fasih kibirul hamil sujud nyosop tok 40 menit gak diangkat-angkat soalnya keturun. Tapi ambek dulur gak rukun, ambek tonggo gak rukun. Wonten mboten? Ngacung. Guwak salatmu. Lehmu wiridan muter tasbih. Sulastri. Sumiati. Tapi duwe utang tonggomu gak nyaur. Wonten mboten? Ana iki wonge lho nggo kursi warna ijo. Lemu zikir nganti lambemu jedir, mubadir. Haji niku sae napa sae? Sae. Tapi maaf, kalau biaya yang dipakai untuk menunaikan haji berasal dari uang yang dihasilkan dari muamalah yang tidak baik, hajinya jadi nggak baik, jadi nggak diterima. Bayar haji nggak duit hasil konsorsium 303. Pon berangkat ke haji oleh menang adu PT, oleh menang togel, duit anaan, ngutangi dom, nyaure cagak listrik. Man hajja bi haramin aw min haramin idza qala labbaik Allahumma labbaik fa ajaballahu lahu la labbaik laka wala sa'daik. Orang pergi haji pakai duit yang mengandung haram, ketika dia bertalbiyah labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik, dijawab sama Allah gak labbaik-labbaikan. Labbaik apa? Duit gak beres. Kon enak-enakan numpak pesawat, utangmu nang tonggomu gak mau sahur. Ono wong utange gampang tapi nyaure males ngono. Wong gedang pusate ketoke. Ya Allah, makanya kula nate cerita. Ana pejabat, mbuh dadi apa? Berangkat haji sak keluarga, tapi duitnya hasil korupsi. Ini awal-awalnya ya lancar awal-awalnya, tapi akhirnya muskilah, ana masalah. Tepak balang jumroh. Balang jumroh ya simbol balang setan sih. Lha iku watu sing digembalang balik. Dadi balangno bismillah Allahu akbar cetak balik. Dicokok dibalangno maneh bismillah Allahu akbar cetak balik terus. Wonge penasaran, akhirnya watu ditontok dijenggilengi. Lah kok ana tulisane, maaf, sesama setan dilarang saling lempar. Padha setane kok antem-anteman. Lagi sing setan sing ndi ngono. Zaman tabi'in niku ana wong mlaku-mlaku ya. Jalan-jalan. Mari ngono dicegat oleh seseorang. Bro. Ate nandi? Jalan-jalan lah, mlaku-mlaku. Melu bro. Sopo sampean? Aku gak kenal sampean. Ayo kenalan. My name is Setan.
Setan kepingin melu jalan-jalan wong iku. Gak apa-apa sayo, sekali-kali jalan-jalan ambek setan. Mulai pagi sampai masuk waktu zuhur. Sampai waktu zuhur habis, wonge gak sholat. Setan iku mikir, kok gak sholat ya? Oh, be dijamak be, lungone kate adoh be. Masuk waktu asar, sampai asar habis gak sholat ya. Lho. Prosoku tadi jamak. Tiba yo gak sholat wong iki. Be wong iki zuhur gak subuh gak asar gak termasuk wong Islam sing mereke obat flu. Salate mek isak karo maghrib kan mik sagrib iku. Engko maghrib salat. Tibake begitu masuk waktu maghrib, sampai waktu maghrib habis gak salat yon. Gak salat. Mikir dong. Maghrib yo gak salat sisan. Setane bingung. Be kate turu engko isak salat. Masuk waktu isak gak salat. Begitu mapan turu wong iku setane mlayu. Diceluk, bro, mas setan. Katanya nanti sampean, aku wedi ambek sampean. Ini akhafu minka, aku takut sama kamu. Saman lak setan, lapo wedi ambek aku. Apa kata setan? Inni asyaitu rabbi muddat umri marratan wahidah. Seumur hidupku aku nakal nang pangeran cuma sepisan tok. Aku dikokon sujud nang Adam, aku moh. Seumur hidupku aku melanggar Allah cuman sekali saja. Gara-gara itu kuntu mal'unan ila yaumil qiyamah. Aku dilaknat sampai hari kiamat cuma gara-gara salah sitok. Lah sampean niki mau lho, gak sampai sedino aku melu sampean. Zuhur gak sholat, asar gak sholat, maghrib gak sholat, isya gak sholat. Salahmu piro ae, berarti sampean lebih setan daripada aku. Makanya maaf ya, kalau ada warga Gedang sini yang gak sholat, tolong ndak usah takut sama setan. Malah setan wedi ambek sampean, soalnya sampean rajane. Jadi sekali lagi, bukan cuma vertikal, tapi juga horizontal. Bukan cuma ritual, tapi juga sosial. Zaman ini murni ibadah mahdhoh tok, ndak gelem muamalah, ndak gelem kerja. Salah. Kanjeng Nabi ku yo kerja. Mulai kecil, cilik Kanjeng Nabi angon wedhus. Usia 12 tahun Rasulullah udah berdagang lintas negara sampai negara Syam. Jadi gak mentang-mentang Nabi terus kepengen duit, Allahumma duit lodak. Ndak. Kepengen sate, Allahumma sate kerotok-kerotok. Ndak. Semua Nabi itu kerja. Makanya aku setuju lah ono bunyai kiai jadi bupati, setuju aku. Engko terus diterus karo Gus Adi terus. Timbangan yang ngono-ngono iku. Kanjeng Nabi lek dawuh, kana Adamu harrosan. Nabi Adam itu petani handal. Wa kana Daud najjaran. Nabi Daud itu tukang. Cara saiki ngono ya apa ya? Arsitek bangunan. Wa kana Musa mukabbisan. Nabi Musa itu peternak. Wa kuntu tajiran. Aku pedagang. Loh ngono. Woi. Yo kerja. Zaman Kanjeng Nabi ku pernah ada orang sing omah-omah masjid. Uripe kan aku harus bagi waktu sama yang di sana. Aku tahu kamu tuh terlanjur sayang sama aku. Ngapunten. Ada orang itu hidupnya di masjid. Dia enggak mulai-mulai ke masjid. Pokoknya omah-omah masjid. Mari sholat subuh jamaah, gak mulai.
iktikaf zikir wiridan sampai zuhur. Jamaah zuhur mari gak mulai iktikaf zikir wiridan, salat iktikaf zikir wiridan wis ngono. Sampai asar, mari asar gak mulai uripe nang masjid. Wis pokoke gak mikir donya lah. Dia ini gak mikir donya sama sekali. Nah, viral berita itu. Semua orang bilang kalau dia itu ahli surga. Wah, itu ahli surga, itu ahli surga. Soalnya wis gak mikir donya wisan. Akhirat tok. Saking viralnya berita itu sampai kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, sahabat-sahabat do lapor Kanjeng Nabi, wonten tiyang niku wis kabeh ngarani ahli swarga. Kok iso ngono? Nggih, soalnya wis gak mikir donya, gak ngurus donya. Uripe nduk masjid ibadah tok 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 tok, kabeh ngarani ahli swarga. Kanjeng Nabi dawuh, "Lah wong iku mangan ta gak?" Mangan. Duwe bojo? Enggak ada. Duwe anak? Enggak ada. Lah terus bojone anake mangane ya apa? Nggih ngentosi lek diparingi tiyang. Lek enten sing maringi nggih mangan, lek mboten enten sing maringi nggih mboten mangan. Pokoke tawakal, tawakal. Faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghadiban. Rasulullah kemudian berdiri dan beliau dalam keadaan marah. Faqal wallahi antum khairun minhu, demi Allah kalian lebih baik daripada dia. Sampeyan kabeh yo gelem ibadah yo gelem kerja luwih apik timbangane wong iku. Laisa bi khiyarikum man tarakad dunya lil akhirah wa tarakal akhirata lid dunya walakin man yusibuhuma. Bukanlah sebaik-baik kalian orang yang meninggalkan dunia sama sekali demi mengejar akhirat saja. Bukan pula sebaik-baik kalian orang yang hanya mengejar dunia saja tapi melupakan akhirat. Dan sebaik-baik kalian adalah yang mengupayakan dua-duanya. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Saiki aku takon. Bapak, lek ana santri nyucup tangane kiai. Wajar napa mboten? Ya Allah ya Karim, gak jawab. Lek ono santri sungkem salim nyucup astane kiai, wajar napa mboten? Saiki lek ono kiai kok nyucup tangane santri, wajar napa mboten? Lek sahabat mencium tangan Rasulullah, wajar napa mboten? Wajar. Tapi lek Kanjeng Nabi mencium tangan sahabat, wajar napa mboten? Mboten wajar. Dan itu pernah terjadi. Selesai sholat berjamaah dengan para sahabat, selesai zikir, doa, rampung, para sahabat berebutan mencium tangan Rasulullah. Dadi niku wis wonten ke zaman biyen. Makanya sampeyan aja atik dirungokno lah lek ana sing lapo sih. Kiai ku yang menungso salaman atik tangane dicucap-cucup oleh apa jarane barokah. Barokah apa? Barokah keringet ta. Ke tangane yo panuwun sisane. Aja dirungokno lek ana wong ngomong ngono-ngono kok aja dirungokno, wis jarno. Wis jarno ae. Tak karep-karepe. Ancene wong gak kenal barokah. Ya. Woi. Wis ket mulai biyen ngono iku wisan. Nah, saat para sahabat berebut mencium tangan Rasulullah, tiba ada giliran seseorang yang mohon maaf banget, wong badui, wong desa, rodok jemburis. Ya koyo sampean lah. Kumuh dia. Begitu dia cium tangan Rasulullah, dipegang lama tangannya oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dicekeli terus sampai Kanjeng Nabi nggak dilepas. Dan tiba-tiba Rasulullah mencium tangan orang itu. Semua sahabat heran. Iki sopoi, mosok wali. Gak wali kok buruk. Sopoi. Tangane diambung ambek Kanjeng Nabi. Lek wali gak mungkin, mosok ono wali kok ngono potongane. Gak. Tapi lek gak wong hebat, mana mungkin Rasulullah mencium tangannya. Dan Rasulullah mencium tangan orang itu sambil bersabda,
Kanjeng Nabi ambek dawuh, wallahi hadhihi yadu ahlil jannah, demi Allah ini tangannya ahli surga. Sahabat-sahabat heran kabeh, bukan cuma heran, mereka iri. Dari Sayyidina Abu Bakar Siddiq, pantes sing diambung tangane lah aku ngene-ngene kan mara tuwae. Lho nggih to? Sayyidina Abu Bakar itu di samping sahabat karibnya Rasulullah, juga mertuanya Rasulullah. Sayyidina Abu Bakar punya putri namanya Aisyah, dinikah sama Rasulullah. Berarti Sayyidina Abu Bakar itu maratuwae Kanjeng Nabi. Sayyidina Umar apa maneh? Iku sapa wong jemboris iku? Pantes aku sing diambung tangan nih. Aku lak maratuwane Kanjeng Nabi. Iki Umar teko Madura iki. Sayyidina Umar punya putri namanya Sayyidah Hafsah, dinikah Rasulullah. Berarti Sayyidina Umar maratuwae Kanjeng Nabi. Tapi sahabat nggak ada yang berani bertanya. Kenapa? Pertama, apapun yang dilakukan Rasulullah bukan dari kemauan Rasulullah, tapi semuanya berdasarkan wahyu ilahiyah. Semuanya berdasarkan wahyu saking Gusti Allah. Makanya sahabat-sahabat itu gak wani takon, gak wani. Nomor loro, sungkan. Lapo kok sungkan? Mergo sahabat-sahabat iku pinter. Wong iku lek pinter mesti sungkanan. Wong lek pinter iku mesti duwe rasa sungkan. Lek goblok ngene iki gak duwe sungkan. Wong nek pinter mesti sungkan. Ya, disuguhi macam-macam, gak didahar blas. Mergo pinter. Utuh ket mau. Ten ngajenge bupati, ten ngajenge kiai, ten ngajenge sekda, suguhan utuh lapo sungkan. Walaupun aslinya yo kepingin, asli kepingin, tapi sungkan. Sungkan karo sapa? Ya sungkan karo wargae. Ya Allah, wargaku ngleset-ngleset, gak oleh suguhan apa-apa. Aku wis dilungguhno kursi empuk sik disuguhi panganan. Masih yo kepingin tampet sungkan kate mangan. Mergo pinter. Lah nek wong goblok iki ra patek duwe izin. Entek sak piring-piringe. Lah nek omonganku gak tepak bantahan. Wong lek pinter iki sungkanan. Kaya aku disuguhi 1, 2, 3, 4, tak demek ae enggak. Lapo? Sungkan. Aku kan gak patek goblok. Sungkan aku. Ya ngene iki maksudku panitiane cek ngerti ya dibungkus ae ngono lho. Akhirnya ada seorang sahabat yang memberanikan diri, Mu'adz bin Jabal, memberanikan diri untuk bertanya kepada Rasulullah. Gus maksudnya Gusti Kanjeng Nabi. Mosok njeng ngono. Gus, niku wau sinten? Apa Mu'adz? Tiyang sing tangane jenengan asta, jenengan genggam terus jenengan cium tangane niku wau sinten? Oh, iku ahli swarga. Nuwun sewu Gus, Gusti Kanjeng Nabi. Kenging nopo tiyang niku kok anake nangis? Woi, wapakno anakmu. Iku melu mbae ta? Ya bener nangkekno makne. Engko kon jejeli ngono. Pake mbae wis gak metu kok. Kekno makne. Ganggu wong ngaji ae. Iku mesti melu mbae iku. Aku kate cerita apa ya mau sampai lali. Kenging nopo tiyang niku tangane kok jenengan cucup, jenengan ambung. Jawabe Kanjeng Nabi, ngene lho. Malah dibungkem. Lu saken yo gak iso ambekan engko nasibe tragis kaya sing kena gas air mata wingi. Ya aja dibungkem ngono ra. Bungkeme gak gawe tangan, gawe pake makne mau lho. Arek cilik nek rewel pengapesane ya iku
Lah kadang ibune iku salah wae ngaji anake nangis kan malah dicetoti meneng kon hei meneng kon ngene iki mak isin ngene iki kon nangis meneng malah ndadi nangise tambah rewel kowe nang dijejeli lak meneng. Dan itu juga berlaku untuk bapakne mangkel aku iku ya anane menengo ya Allah cilikem bumi mengo cangkeme arek iku mingkem anane tangane tak ambung soalnya waktu tak cekel tangane kapalen jadi tak tanda cek kewasar sampai keratak tanganku garit kena tangane kena kapale wong iku. Lah terus lho iki apa iki areke temen digombahi temen oh nanti kayak nomakne sampun wis meneng areke wis meneng wis lah ngono lek ngemiin delik ngono wis apa iku tangane kapalen lapo mergo saking digawe kerja iku malah Mbah Kunge mau Mbah Uti saiki Mbah Kung ya nderek kong nggih kono kong nang dipipisi kono Allahumma sholli ala Muhammad. Dia itu pekerja keras, dia kerja keras untuk menafkahi keluarganya sampai tangane kapalen, tapi dia tidak meninggalkan sholat jamaah. Masya Allah, berbahagialah orang yang tangane kapalen, besok masuk surga numpak kapal. Lungke. Bahkan ada dosa yang tidak bisa diampuni dengan ibadah apapun. Inna minadz dzunub dzunuban la yukaffiruha illa sa'yu fil hal. Ada dosa yang tidak bisa diampuni dengan sholat, tidak bisa terampuni dengan haji, tidak bisa terampuni dengan istighfar sebanyak apapun. Dosa itu hanya bisa diampuni dengan bekerja keras untuk menafkahi keluarga. Sing dawuh Kanjeng Nabi loh ya. Enggak gelem kerja wong lumuh. Limbrak-limbruk kaya tumo suwal. Makanya lek cara Sayyidina Ali, Sayyidur Rijal Thalatha, yang pantas disebut yang terhormat, dan orang terhormat dunia akhirat itu cuma 3. Jadi kalau menurut Sayyidina Ali yang pantas disebut yang terhormat. Jadi kalau ada forum-forum biasa yang saya hormati cuma 3. Selain 3 ini gak pantas disebut yang terhormat. Siapa? 1, al-alim al-amil bi'ilmih, orang alim yang mengamalkan ilmunya, itu pantas disebut yang saya hormati Kiai Alif. Misalnya iki wong alim, mboten namung alim tok, wonten amil niki sing angel. Dadi nek wong mek pinter tok, ngalim tok tapi mboten ngamil, mboten ngamalno ilmune, itu menurut Sayyidina Ali gak pantas disebut yang terhormat. Saman lapo kok mau meneng saman gak alim ae? Kok wedi ngono modele. Yang kedua, al-imam al-adil, pemimpin yang adil. Itu pantas disebut yang saya hormati Bapak Kepala Desa. Nek kepala desanya adil. Nek kepala desa nggak adil, gak pantas yang saya hormati. Sorry Pak Lurah, ndi Pak Lurah? Misalnya Pak Lurah lek bagi bantuan keng Pemkab adil.
kasih instruksi ke perangkat desa adil. Saling ngapunten Pak Lurah ya, di banyak desa itu apa ya, saya sering dicurhati sama warga. Kadang-kadang kalau lagi ada bantuan dari Pemkab, ngono iku harusnya itu kan sasarannya ke warga miskin. Kan nggak mungkin bupati data warga miskin satu-satu. Ya kalau di tingkat desa dipercayakan ke kepala desa. Tapi banyak kasus wong sing melawarati gak oleh bantuan, sing rondok sugih kok oleh. Soalnya apa? Familine pamong. Iki sing tepuk tangan iki mesti melarat gak kebagian iki. Salahmu gak duwe keluarga perangkat ya. Lah kayak omahe gedek, lantaine tanah, gak duwe sepeda motor, kok gak oleh bantuan. Soalnya gak duwe keluarga perangkat. Lah kayak duwe sepeda motor, keramikan, omahe tembok kok oleh bantuan. Nah keluargane perangkat tok. Iku berarti lurahe gak adil, gak pantas disebut yang terhormat. Pak Lurah, wonge ngomong cocok Pak Lurah. Niko Pak Lurah wong ini. Lo kan gak mungkin kalau bupati data per RT, ya dipercayakan ke kepala desa lah. Makanya tolong Pak Lurah, ini tingkat bawah ini paling penting. Jadi kalau ada perangkat jenengan sing nakal kayak gitu, tolong ditegur. Kalau perlu dilaporkan nggak apa-apa, nggak perlu dilereni. Perangkat gak bener. Ten mriki wonten perangkat sing model ngoten. Catatan jenenge tak Fatihane. Gak apa-apa catatan jenenge, aku tak pamit bupati kok. Loh itu nanti merusak citra bupati nanti. Kadang-kadang bupati gak ngerti apa-apa tapi sing elek bupati gara-gara perangkat-perangkat ning ngisor sing ra beneh, ra genah-genah. Ngono ku, mulane Ibu pangapunten milih kepala OPD kedah hati-hati. Iki sing digawa rene iki apik kabeh apa ora ya? Diseleksi meleh Ibu, mungkin nek gak bener matur kula ngen tak pretelane. Loh, sebaik-baiknya bupati kalau dikelilingi oleh orang-orang yang mentalnya mental sengkuni, meneng wae ngerti apa kae. Ngono. Makanya kadang-kadang ya Allah, kudu hati-hati saestu apa maneh zaman kaya ngene iki. Iki waktune wis lewat lho iki. Jadi yo aja ndonga tok tapi ya usaha gitu loh. Ya usaha, ya ndonga, ya usaha. Kalau kelasnya orang seperti kita, saya udah sering sampaikan, doa tanpa usaha bohong. Usaha tanpa doa omong kosong. Ngapunten, nggih. Oh nek wis sampean mek kerja tok njepluk tok donya tok sing diurus, biasanya malah nggak bisa menikmati donyane. Mungkin donya kecandak tapi gak iso nikmati apa-apa. Di duit tuh kono sawah, suweneng sawah ya ombo. Rumangsane tambah enak uripe. Tambah loro. Ayo tonton wong sing sawah ombo digarap dhewe. Raine koyo galengan. Ya perkara sawah to. Resik sawahe timbang raine. Sawahe resi, raine rumbuk ngono. Ndek duit tuh kono sapi, sapine 20 di rumah dhewe. Ganteng sapine timbang wong. Malah kepeloro karo donya. Tapi ya aja mek ndonga tok gak gelem usaha ngono lho. Ono arek pondok wayah ujian. Gak gelem sinau, gak gelem mutolaah, gak gelem deres wiridan. Donga tok Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin. Cek oleh pemahamane nabi, oleh hafalane para rasul, dicukup malaikat. Ndonga tok, gak gelem sinau, gak gelem deres, gak gelem mutolaah. Iki siji gak lulus, mulai dadi dukun. Ndonga ya ndonga, tapi yo belajar sing mempeng, yo apalno. Mulai alhamdulillahilladzi qad wafaqa qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, apalno. Ngono lho, itu gale bapak-bapak pengen duwe anak. Bojone ditungani tok angger bengi. Angger bengi di Fatihah tok. Sing wedoke njebablah Al-Fatihah. Dadi sebul wetenge. Engko meneh yo ngono maneh.
Sing wedok jebablas Al-Fatihah. Yo tiwas kembung. Fatihah yo Fatihah, tapi yang dikonokno. Nggih sampun, muga-muga wonten manfaate. Sing terakhir, dimensi intelektual. Ini melalui ilmu pengetahuan. Kula takon, ilmu niku penting napa mboten? Sing banter ilmu niku penting napa mboten? Penting pol. Manusia jadi mulia, lebih tinggi derajatnya dibanding binatang itu juga karena ilmu. Dengan ilmu yang jauh menjadi dekat. Burung terbang pakai sayap. Manusia juga bisa terbang, bahkan terbangnya lebih cepat daripada burung. Pakai apa? Pakai ilmu. Caranya bikin pesawat. Understand? Dengan ilmu yang sulit jadi mudah. Biyen wong lunga atik bingung, iku tirakat, Pak. Salat maca surat Al-Ahzab. Iku ijazahe kiai-kiai sepuh. Dadi sampean misale lunga nandi ngono lho, kok terus sampean bingung, iku lek ijazahe Mbah Yai nang masjid salato maca surat Al-Ahzab. Insyaallah gak bingung, waras bingungmu alamat sing kon gelek endi ketemu. Leren salat, leren maca surat Al-Ahzab dengan ilmu saiki lho. Sampean kari tik Google Map, GPS. Jadi dengan ilmu yang sulit jadi mudah. Penting, cuma ingat al ilmu nurun. Ilmu itu cahaya. Cahaya itu lampu. Halo. Lampu iki kena digawe zikir, kena digawe pengajian, tapi yo kena digawe dangdutan, kena digawe mendem-mendeman, kena digawe tawuran. Betul? Makanya al ilmu hujjatun laka wa hujjatun alaika. Ilmu bisa membuatmu jadi lebih bermartabat, tapi ilmu juga bisa membuatmu semakin bejat. Wes, kapan-kapan disambung insyaallah tanggal 20 Oktober. Kurang. Omahmu ndi tak ampiri tak ceritani dhewe. Wis dikandani kok. Wau Bunyai Bupati sampun dawuh pun ngendikan nek kurang benjang panjenengan angsal rawuh acara syukuran hari jadi Kabupaten Jombang tanggal 20 Oktober. Insyaallah nanti ketemu aku lagi. Matur suwun, kasuwun kanthi sanget Rama Yai ingkang paring barokah doa lan kula saestu nyuwun agungipun pangapunten. Mboten saged nderekaken ramah tamah keranten kula tesih kedah pindah wonten ing Kemelagi. Ngapunten sanget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.